Nasepte bung 23. Paul in vaihawmte a en kilkel a, Unaute aw, tuni tanin Pathian mitmuh a a hoih lam hi a ka theih peuhmah hih in ka om hi, a chi hi. Huan siampu lianpen Ananias in Paul kianga dingte kiangah a kam betsak dingin thu a pia hi. Paul in a kiangah, Nang bang nuhngou bang lelpa Pathian in a hon beng zaw ding. Nang dan banga vaihawm dinga tua danlou banga mi bet ding na chi vial maw? a chi hi. Huan a kianga dingte bangziaka Pathian siampu lianpen tai a chi uhi. Paul in, Unaute aw, siampu lianpen ahi chih ka thei kei a, ahi, na chipihte vaihawmte tunga thu hoihlou gen ken chih gelh ahi ngal a, a chi hi. Paul in a khen Sadukaite, a khen Pharisaite ahi uh chih a theihin vaihawmte lakah a kikou ua, Unaute aw, Pharisai ka hi, Pharisai tapa leng ka hi, misi lametna leh thohnawnna thu ah vaihawmte maia dinsak a om ka hi, a chi hi. Huan a gen takin Pharisaite leh Sadukaite ana kisel ua, vaihawmte a kilang khen uhi. Sadukaiten misi thohnawnna a om kei, angelte khate leng a om tuan kei, a chi ua. Pharisaiten huaite teng a om vek chih a gen uhi. Huai thu in nakpi takin a buai ta ua, Pharisaite lama mi laigelhmite khenkhat a ding ua, a sel ua, Hiai mi bangmah a gitlouhna i mu kei uh, kha hiam angel hiam in a kianga thu a gen hileh eite Pathian dou suak ding i hi uh, a chi uhi. Huan kituahlouhna lianpi a hong om takin sepaih heutu lianpen in Paul a bohzan khak di a lau a, sepaihte kiangah a va hoh suk a, a lak ua kipan giahbuk a va pi tou teitei ding a chi hi. Huan a zanin Paul kiangah Toupa a ding a, Khamuang takin om in, Jerusalem a ka thu na theihsak bangin Rom ah leng na theisak ding hi, a chi hi. Paul thah sawmna. Huan khua a hong vak takin Judate a pang huan ua, Paul a thah masiah uh bangmah nelou dawnlou dingin a kichiam ta uhi. Huan thubawlte 40 sanga tamzaw ahi uh, amau siampu liante leh upate kiangah a hoh ua, Paul ka thah masiah uh bangmah chiamlou dingin ka kichiam uh, a chi uhi. Huaiziakin nou vaihawmte toh a thu kichian nawn sem a ngaihtuah tum bangin na kiang ua pekhe dingin sepaih heutu lianpen kiangah a hem deuhin va gen tou un. Kou bel na kiang nai uh a hong tun ma a amah that dia mansa ka hi uh, a chi uhi. Himahleh Paul sanggamnu tapa in a thusawm uh ana za a, giahbuk ah a va lut a, Paul a va hilh ta hi. Paul in sepaih heutu khat a sam a, Hiai tangval sepaih heutu lianpen kiangah pi in, a kiangah thu bang hiam gen ding nei ahi tuak, a chi hi. Huchiin sepaih heutu lianpen kiangah a pi a, Paul hen tapan a hon sam a, Hiai tangval na kianga hon pi ding ahihin a hon sawl a, na kiangah thu bang hiam gen ding nei ahi tuak, a chi hi. Sepaih heutu lianpen in a khut in a len a, a sim in a tuam paipih a, Bang ahia hon hilh ding na neih? chiin a dong hi. Aman Paul tungtang kichian nawn sem a ngaihtuah ding mah bangin, zingchiah vaihawmte kiangah pi suk dingin Judaten hon nget hoih a sa chiat uh, himahleh a thu uh na gingta ken. A lak ua mi 40 sanga tamzaw in thah a sawm ua, huai miten amah a thah a masiah uh bangmah nelou dawnlou dingin a kichiam uh. Tuin na thu ngakin a mansa in a om uhi, a chi hi. Sepaih lianpen in tangval a paisak a, Hiai thute na hon theisak chih kuamah hilh ken, a chi bikbek hi. Kaisaria ah Paul sawlin a om. Huan sepaih zeheutu nih a sam a, zan ihsip hun in Kaisaria khopha a pai dingin sepaih 200, sakol tungtuang mi 70, teitawi mi 200 mansa in a koih un, a chi hi. Huan Paul tuanna ding sakol leng na ngaihtuahsak unla, gam ukpa Felix kiangah bittakin tun un, a chi hi. Huan hichibangin lai a gelh hi. Claudius Lysias in Felix gam ukpa hoihpa chibai a buk hi. Hiai mi Judate'n a mu ua, a thah dek lai un a kiang uah sepaihte piin ka hoh a, Rom mi ahi chih ka theihin ka hun kheta hi. Huan a hekna uh theih utin, vaihawmte kiangah ka pi suk a, huchiin a dan uh banghiam a hek a om ahi chih ka thei a, himahleh a hekna thu uah sihna leh henna ding bangmah ka thei kei hi. Huan Judate'n amah a tang uh ahi chih theihsak a ka om takin na kiangah amah ka hon sawl ngal a, amah hekte leng a tunga thubuai a neih peuh uh na ma a gen dingin thu leng ka pia hi, a chi hi. Huchiin sepaihte'n a thupiak bangin Paul a zanzanin a pi ua, Antipatris a tunpih uhi. Huan a zingin sakol tungtuang mite kianga pai zel dingin a nusia ua, amau giahbuk ah a kik nawn ta uhi. Huan amau Kaisaria khua a tung ua, gam ukpa kiangah lai a pia ua, Paul leng a ma ah a dingsak uhi. Felix ma ah Paul. Gam ukpan a sim khitin Paul omna gam a dong hi. Huan Silisia gam apan ahi chih a theihin, nang hon hekte a hong tun chiang un na thubuai ka ngaihtuah ding, a chi hi. Herod thukhenna in a ven ding thu a pia hi.